tutorial untuk membuat O ya, memakai vapor. Vapornya apa ini? Ini saya menggunakan yang murah, stick Pico Optimusher menggunakan OBS engine. Oh ya, silahkan gimana caranya? Ya, ada dua cara. Pertama bisa dengan lidah, kedua dengan mode batuk. Batuknya batuk Pak Haji gitu. OBH kombi. Itu mode apa itu Mas? Ini mode batuk. Batuknya gimana batuknya? Batuk Pak Haji. Bisa juga membuat kotak. Gimana? Caranya Gimana malah ini? sangat mudah. Baiklah, kita praktekkan saja. Kotak. Sekali lagi. Kotak. Baiklah, kita yang kedua dengan lidah. Caranya lidah di belakang dorong ke depan. Tapi mode yang kedua ini tidak bisa cepat seperti mode batuk. Yes, jangan lupa like dan subscribe video kami ini karena Anda memang hebat. Terima kasih.